Оперативон штабы радон ӕмбырды ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл Цӕгат Ирыстоны республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ стационарты ныртӕккӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 586 адӕймаджы. Ныртӕккӕ ма республикӕйы рынчындӕтты ис 127 уӕгъд бынаты. 70 бынаты цӕттӕ кӕнынц Октябрьскӕйы рынчындоны. Фыццӕгӕм июлӕй абонмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ бахауд 739 пациенты, 28 дзы скодтой коронавирусы ныхмӕ прививкӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндоны бацӕттӕ кодтой ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн бынаты реанимацион хайады. Тагъд ӕххуысы станцӕйы уавӕр хынцгӕйӕ фӕфылдӕр кодтой иу сменӕмӕ кусӕг бригадты нымӕц. Къуыримӕ ковид сбӕрӕг кӕнынӕн иртӕстытӕ скодтой 11 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл районты дӕр. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Тускъаты Таймураз бахӕс кодта адӕмимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст фӕфидардӕр кӕнын, стӕй бынӕтты оперштабы ӕмбырдтӕ алы къуыри дӕр нысан кӕнын.